Jaupáje che réra Marcio Alves, ñandepy karai jokatu, ajapóta entrevista ko'ág̃a representante ouva'ekue Argentina-gui. Romualdo Benítez. Mba'e objetivo oguereko encontro da asamblea? Aguyjevete primeramente Ñanderuete ñande syetekuérape. Primer encuentro, primera vez participa peteĩ encuentro de los jóvenes y de los espiritual chamán ore ro'e amoite ore retã koti. Ha'e che avy'aiterei aparticipa haguére oservi chéve avei entre arag̃ua che retã koty opa tekoa rupi amombe'u mba'e organismo-pa oguereko ko pende rekohápe, pene retãpe, ñane retãpe. Che avy'aiterei heta orientación ahendu abuelos-kuéragui, ñandejarýi-kuéragui entre jóvenes-kuéra. Mba'e importancia oguereko encontro de 2019? Yo creo que el encuentro es importante, creo que para pensando en 2020, yo creo que efectivo ñande jareko ojupivekuéra jajapo katu apoyo, ore roapoyáta amoite guive de ore retã guive, ore rekoha guive, seguramente ko'ápe aguerahárõ comunicación ore roguerekói peteĩ organización dirección del consejo Argentina Misiones-pe 117 cacique roĩva seguramente roĩ peteĩ peteĩ ñe'ẽme roapoya hag̃uáicha pende ñande ñandekuérape. Mbovy tekoha oparticipa región pegua? Ore ore retãgui rojúkuri dos comunidades, pero ko'ápe ndaikuaái mbovýpa seguramente coordinador-kuéra oikuaa. Mbovy acompañamiento oĩ región-pe? Acompañamiento acá pende pene retãpe ndaikuaái mbovýpa oĩ, pero ore ore retã koti katu oĩ ore ore organizaciones. Mbovy municipio oĩ presente? Upéva municipio de Paraná ndaikuaáiri aikuaa zona reguáre, osea umi reguáre ndarekói capacitación. Mavakuéra oguereko ome'ẽ apoyo? Primeramente agradece grupo oĩva peteĩ organización tuicháva, yo creo que ya oñepyrũma ou añeinvolucrama penendivéi yvyrupa mirĩ ame'ẽ fuerza ichupekuéra coordinador-kuérape tove katu tomomba'eguasu katu ñane ramoikuérape togueraha katu iñe'ẽkuéra avijurakuéra rupi toguerojapysaka katu ichupekuéra ñande rukuéry ñande syetekuéry ha pemi rupi oóramo ogueraha pavẽ ñe'ẽ cacique-kuéry ñe'ẽ. Ha'evete katu.